Halleluiah. Guai, nuam mahmah maw kei mite. Ina, nai 2 pan a i kikhop pen nai 4 tun hunpi pai zo pai na, tua pen zong Pasian ompihna khat hi maw. Ko ORU ah chapel bang pen minute 45 pen a vek siksa man ahi ve. Ina, a hiang ei pen kha zia hi mawk ahih ciangin ah, nuam to zel ei guai. Na gil uh kian luat zia zong i kikhop khit ciang an sai-ah pai cih dan khawng hi mai lo dia maw. Ina, bangci a khangnote tawh khatvei ciang discussion ka bawl tak ciangin ah bangci hiam cih leh pawlpi khangno pawlkhat in pen, ei a pen sawt thei zel pen bangci leng hoih diam cici mawk in ah, ko bang ko sang uh pen advertise, announcement khawng bang pen a tuamtuam ci mai ni. Hi takah projector ah music tawh bang tawh hi in ah man ziauziau e maw. Gengen kul lo a, ci dan khawng zong hi thei in ah, a hiang tua kong gen ha, thu dan kong genna hi guai. Hi dan a i pai zong kha zia i man na nuam mahmah hi ci tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tu tungin ah kong paina tawh kisai pen, mo kha hi zel ka hi a. Ina, nungkum in ah Niang Hau kong kha a, tukum tak ciang Mangnu kong kha leuleu hi. Ina, amaute nih pen Niang Hau zong pen, a pasal nei in ah ka khangno lai-a nu hi in ah, tu in ah Mangnu leuleu tak ciang in ah pen khangno sum kem hi leuleu in ah, khangno makai masasa pen pasal nei mawk ahi ve. Tua zong Pasian thupha khat maw. Hi in ah, ko mun i pawlpi UPC tawh kizom ZPC le Salom ah hong kha mawk taung in ah, no lam zong nong paisam kisam tan cei guai. Ci dan khat in cei. Ina, tua khit tak ciangin ah tuni in ah, hun ka zat theih nadingin ah hun piang pia hi. Hih lai munah Sia Suan, Siapa tungah zong ka lungdam a, tua ciangin ah siate ahi zongin ah upate tungah zong, pawlpi mite tungah zong lungdam thu kong ko hi. Siapa in zong zang leh amah zong, khualzinna, conference simna ahi zongin ah, zang nuam mahmah ding hi in ah hong piak manin ah ka lungdam hi cih tua gen nuam ing ei. Ina, Topa'n thu hong piaksak ngiat ta hen. Ina, tua teng pen thu masa hi in, ci dan hih samsam ning in ah nai 4 sat ta ahih manin ah kei zong ka gilkial ta siang gen leng. Ina, tua ahih manin ah a manlang theithei in ah kong hih ding a. Amah a pua thawm lo maw, siang gen pahpah e, tu hun ciang a pen. Ina, ka hunpi pai ma in ah, hunpi kipat ma in Lai Siangtho lam i lut ma in ah, la khat kong sa nuam a, hong tonpih in ci hi in ah, tuni in ah ka gen nop in ah, Pasian kammal i gen nop in ah bang hiam cih leh, Pasian aw tawh kisai, tu sung teng, conference a kipan pen, tua tawh kisai, hearing the voice of God maw, Pasian aw tawh kisai, Pasian aw bang ci, Pasian aw zakna ci ahi zong, ka lungsim ah tua pen tu sung teng in ah om den in ah, tua ahih manin ah, den ciangin ah tua tawh kisai kikum khawm leng cih kong gen nuam hi. Tu in ah, Pasian hong piak la hong tonpih in cih tua la kong sa nuam a, Cingnu in huh le maw. Om dia. Okay. Ina, tua hong sa ning ei. Hello. Hello. gen la sa, kam hoih kam pau siamna nei keng. Ka dang awk in ka pau awk e, simna khat zong nei keng. Ka lungsim ngaihsutna khempeuh nang teltak nong thei khin hi. Kicing lote nong kicingsak zel, ka siam lohna nong siamtosak zel maw. A zum mah hiam la, huaina panin kei hong kem in aw. Ka kalsuan zia ding lam hong hilh zel aw. Na deihna bangin lam hong lak in, Kha Siangtho aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong tonpih den aw, hong tonpih den aw. Topa aw, ka nuntakna kong kipia hi a vekpi, ka kam ka muk ka aw ka lei, na minthan nang hi ta hen. Nangma mizat galkap hangsan, singgam zigam long kia ngei lo, thumanna le citakna tawh nungta kalsuan mi hong hisak aw. Naupang no khat lel ka hi, ka theihna a tawm lua e, ze-etna sung ka puk loh nang, kei hong cing hong kem den aw. Kha Siangtho hong lampih in, nang kongpi sung pha pen hi, ka mailam kalsuanna ah na deih bangin kei hong pi zel aw. A zum mah hiam lo, huaina panin kei hong kem in aw. Ka kalsuan zia ding lam hong hilh zel aw. Na deihna bangin lam hong lak in, Kha Siangtho aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong ompih den aw, lam hong pi den aw. A zum a hiam lo, huaina panin kei hong kem in aw. Ka kalsuan zia ding lam hong hilh zel aw. Na deihna bangin lam hong lak in, Kha Siangtho aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong tonpih den aw, lam hong pi den aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong tonpih den aw, lam hong pi den aw. Lungdam ei, Topa minthanna ta hen. Lai Siangtho simna nei ni. Johan, sorry. Johan a lian 10, a neu 27na simna nei ni. Ka tuute in ka aw za uh hi. Keimah in amaute ka thei a, amaute in kei hong zui hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thu hong piaksak ta hen. Tuni in ah Pasian aw bangci zak theih ding a, Pasian aw a kici in bang hiam cih pen tuni in ah i gen nuam a, Pasian nambat khatna i kitheihsak nop in ah bang hiam cih leh, Pasian aw a kici pen Lai Siangtho tawh kitukkalh, Pasian khempeuh aw ahih nak leh Lai Siangtho tawh kitukkalh cih peuhmah om lo hi cih tua a masa pen ah i kiphawksak nuam hi. A nihna bang hiam cih leh Pasian aw in ah pen khelhna cih bang nei ngei lo hi. God's voice never wrong. Pasian aw a kici in ah pen khelhna kici nei ngei lo hi. A thumna ah pen bang hiam cih leh, your voice serve you, but God's voice serve God. Pasian mi nang aw in ah nangmah na hong siamsak in ah Pasian aw in ah pen, ahi hangin ah Pasian aw in ah pen amah Pasian mah, Pasian hihna mah, Pasian mah hong serve-sak, Pasian mah hong hihsak hi ci-in ah, tua kimu thei hi ci, tua a masa pen ah kiphawksak nuam hang. Tua leh Pasian aw a kici pen bang zahtan thupi hiam cih leh, Pasian in ah na khempeuh van le lei piansak in ah a khut khawng tawh bawl khol lo hi. A aw bekbek tawh a bawl hi. Amen. Tua manin ah Pasian aw kici in van le lei piangsak cia a kam bekbek tawh gen ahi ve. Tua manin ah tuni in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, i aw a kici pen i kammal pan a pusuak khia pen thupi mahmah, manpha mahmah hi cih tuni in ah kong theisak nuam hi. Tua tungin ah seminar ah UPCI conference ah bang hiam cih leh, Jeff Arnold in ah bang gen hiam cih leh, hih Hearing the Voice of God, aman laibu khat zong om in ah, ei pawlte hi in ah, thugen siam minthang mahmah khat zong in ah, tua laibu zong ken ka nei kha a. In ah Pasian aw, dena i Lai Siangtho simna mah bangin ah Pasian aw, Pasian tuu taktak i hih leh Pasian aw i zak loh phamawh hi ci ngiat ahi ve. Pasian aw na zak nai kei leh nang tuusit hi nai lo teh, keel hi teh ci ngiat ei. Tu tungin ah maw seminar ah in ah thupi ka sa ngiat a. Khat tak ciangin ah siate na leng zong, pastor-te na leng zong, Pasian aw za lo pi a Pasian na a kisem tampi tak om hi. Tuni in ah bang hiam bang kihanthawn nuam cih leh, Pasian aw i zak theih nading tu pen, tua pen thupi sa pen ing. Amen. In ah, tua leh Pasian aw bangci zak theih ding? How to hear God's voice? Pasian aw bangci zak theih ding? Khatna ah, Pasian tawh, God wants to communicate. Pasian in nang tawh, amah tawh pen communication pen, amah tawh kiho khop ding, kizop khop ding, Pasian in nambat khatna deih hi. Amen. Pasian aw i zak theih nadingin ah amah tawh kizop ding, tua pen a thupi penpen hi cih tua gen nuam hang. Tua leh Pasian aw bangci in ah Pasian tawh ki connection, communicate bawl theih ding hiam cih leh, Pasian pen, i Pasian pen a silent Pasian hi lo, a dai dide Pasian hi lo, a nungta Pasian hi ei, ute naute. Halleluiah. A pau Pasian hi ei, i Pasian pen. Halleluiah. I Pasian pen hihna theih kul hi. Amah pen communication bawl theih nadingin ah Pasian pen a nungta Pasian, a pau thei Pasian hi tuni in ah. Amen. Tua manin ah tua khit tak ciangin ah amah tawh i kiho tak ciang communicate theih nadingin ah amah tawh kampaupih ngiat ding, amah hopih ding, tua ciang relationship tua pan a piang thei pan ahi ve. Mi khat tawh relationship i hih theih nadingin ah amah na hopih kul a, maitai sisio na hih, na hopih kul ahi ve. Amah i hopih kul hi. Amen. Halleluiah. Amah, aman hong hopih nuam Pasian hi. Adam le Eva te zong Pasian in a hopih nuam mawk ahi ve, ute naute. Piancil a lian 28-na sungah na sim leu cin, Lai Siangtho sungah Pasian in ah a mite pen bangci dan hopih hiam cih leh, Old Testament hun tak ciangin ah Moses te pen sawlbawk kung pan na hopih hi. David te ahi zongin ah, Joseph te ahi zongin ah, Pasian in ah mi tampi, Elijah te ahi zongin ah, Samuel te ahi zongin ah, mi tampi tak pen Old Testament ah Pasian in amah aw ngiat tawh, voice ngiat tawh na hopih hi. Tua leh tu hun tak ciangin ah, tu hun tak ciangin ah Pasian in a mite bangci na hopih hiam? Sawlbawk khawng i zong kap veva khol lo ding hi, tu hun tak ciang Khristian nuntakna sungah. Tua khawng lamet ding zong hi tuan lo. Pasian in ah bang hiam cih leh, tu hun tak ciang a mite bangci na hopih hiam cih leh, Kha Siangtho, ama Kha Siangtho tungtawn hopih hi. Amen. Tua manin ah tua Kha Siangtho i neih ding thupi ahi ve. Ama tu Kha Siangtho tungtawn hopih ta. Bangci dan hopih hiam cih leh, Lai Siangtho, amah in ah God to reveal His words and maw, amah in ah reveal, ama Lai Siangtho hih kammal panin ah ama mite hopih ta mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin ah ama Kha Siangtho tawh hopih hi. Jesu pen physically a hih lai mun ah hong om lo ahi ve. Ahi zongin ah a Kha Siangtho hong ompih ahi ve, ute naute. Tua manin ah kikhawm hi hang e. Amen. Hong pai zalzal ning in ah. In ah Pasian aw pen thupi ngiat hi, ute naute. Lai Siangtho lui sung, Thuciam Lui sungah pen Pasian in ah mite a tuamtuam a hopih hi. Thuciam Thak tak ciangin ah, tuhun tak ciangin ah Pasian in ah ama kammal le ama Kha Siangtho tungtawn mite hopih ta hi, cih tua hong gen nuam ing. Halleluiah. Tua leh Pasian aw bangci zak theih ding hiam cih leh, a nihna ah pen the voice of the Holy Spirit, Kha Siangtho aw. Mite, ama aw tungtawn ah Pasian aw za thei ding. Amen. Ama panpihna tungtawn ah tua ama aw za thei ding hi hang. A thumna ah bang hiam cih leh prophet, i kamsangte tung panin ah zong Pasian aw kiza thei hi cih tua kiphawksak nuam hang. Amen. Pawlkhatte in ah kamsan hun, kamsang khawng a let kha nawn lo mai ve. Hi ko Jordan a SBTS a, Louisville a ka kahna uh bang pen amau kamsanna pen sang zo nawn lo. Tun tak ciang Pasian in ah tua dan hi nawn lo hi. Mi khempeuh tungah zong hi mah hi. Tua zong bek en lo let kha in ah, ahi hangin ah prophet zong om lai veve hi. Bang hang hiam cih leh, Efet a lian 4 a neu 11na sungah sim ni. Tutung in ah Fivefold Ministry sungah, General Conference ah zong kinak gen mahmah in ah Fivefold Ministry pen hih sungah, Efet a lian 4 a neu 11na sung pan a lak ahi a, tua i sim pak nuam. Amah in mi pawlkhat sawltakpi, pawlkhat kamsang, pawlkhat lungdamna thugen, pawlkhat thuhilhsia le laihilhsia sem dingin ah a piapa ahi hi. Halleluiah. Pasian in a mite pen tua danin ah pawlkhatte prophecy ding, pawlkhatte apostle ding, pawlkhatte sawltakte ding, pawlkhatte pastor ding, pawlkhatte laihilh ding ci-in ah a tuamtuam in ah Pasian a mite amah in ah gift tuamtuam na pia kawikawi hi ve. Ama hopihna kammalte tua na hi pah hi. En ah khat tak ciang i pawlpi sung a dam lo khat, a dam lo, ei Zomi sungah bang pen, bang hanga dam lo hiam cih leh, pastor lai lopi in ah pastor lai sem. Ahih kei leh teaching ministry napi in ah teaching ministry sem lo in ah pastor lai khawng i tai tak ciang ah khat tak ciang pawlpi zong na dam lo thei. General Conference ah bang pen deihtakin ah nitak tawpna bang pen mi nga bangin ah thu ngen ah minute 5 ta gen in ah tua pen deihtakpi ah bang ci a sermon na pia in ah, khat in ah topic masa apostle gen, tua ciangin ah prophet gen, tua khit tak ciang ah, tua khit khat in ah evangelist gen, tua khat in ah bang a pastor gen, tua khit tak ciang ah cih dan mite, ministry tua dan ah gen in ah nasia mahmah in ah a om hi. Tua leh tuni in ah hih lai mun ah naupangte Sunday school man ta in ah tawmcik khat i kum tawh kizui a zong pianthakna kici pen pawlkhat i gen nuam a. Tua leh Pasian aw i zak theih taktak bang hang a, piangthak khit napi in ah Pasian aw za thei taktak lo maw? Ahih kei leh piangthak khit zawh sawt in ah bang hang a Pasian aw za thei lo hiam cih ahi zong tawmkhat i en nuam pak a, PowerPoint hehpihna tawh hong hu unla, hong thusak unla. Hih lai munah 2019 kum in ah research a kibawl hi in ah, sia mah, sia vive 400 i research panin ah a kila hi in ah, hih lai munah bang hiam cih leh, lai zong mu thei ni in ah. Kum 20 le, walai ah conversion mede, a kimu zo na. Conversion maw, conversion kum 21 i cin laitaka pen bang hiam cih leh pianthakna kici pen 1/4 cih tak ciangin ah, seh li suah seh khat bek ahi ve. Ka cihnop, a cihnopna bang hiam cih leh i kum pen kum 21 pan a tungsiah ahih tak ahih leh pianthak nading baih nawn vet lo. Seh li suah seh khat cih pen a percent a tuat liang bangzah a le guai, 25% khawng bek pianthakna hi ve. Idea. Mi pianthak nading baih lo. Tua tak ciangah pen i lel sem, i let semsem le pen pianthak nading baih vet lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. A nuai-ah pen bang hiam cih leh 43% pen kum 12. 12 ciangciang i phak laitakah pen kipiangthak baih. Tun kum ko bang hi leh pen, ei, nupi papi lam, kei zong a pa hi lo na, kum 30 pa tungsiah ci mai ni na maw. Tua lam pen i pianthak nading baih vet lo. Kei mai zong, khusia i zong pen, lawppakna ciang bel om sam na, pianthak sitset nading baih nawn lo. Maw, i kum tam semsem le pen pianthakna percent zong na tawm semsem ahi ve. Tua manin ah, tua leh, hih lai munah zong muh thei pah hang in ah, 1/2 i cih pen, percent a tuat leng pen za ah 50 cihna hi in ah, za ah 50. En ah, naupangte ahi zongin ah khangthakte pen za ah 50 pen a pianthak theih nading uh pen za ah 50 pen kua tungah kinga hiam cih leh pastor-te tungah kinga pet lo hi ei guai. Mi 400 in ah research a bawlna hi in ah bang hiam cih leh, 50% pianthak theih nadingin ah, a hilh sia siamahte tungah zong kinga lo, pastorte zong kinga lo, 50% pen kua tungah kinga le guai, nu le pa tungah kinga ahi ve. Nu le pa mawhpuak ahi ve, ute naute. I tate na Pasian aw a zak theih nadingin ah nang pen a mawhpuak hi teh. Pastorte hi pah lo hi, siate khong khialsak pahpah lo ding hi a. Amen. Tua leh kuate bangzah percent pen siate tungah kinga hiam cih, next PowerPoint hong pai inla. Next. Okay, hih en pak ni in ah. Hih lai munah pen, dena zong gen hang in ah, na, hua lai zong ki-at in ah. Parent maw, i pianthak theih nadingin ah, bangzah kisam a, nu le pa tung pan bangzah cia le dena, 50%. Tua leh other family in, innkuan dangte tung pan in ah, bangzah piangthak thei a le guai, 24 hi in ah. Tua leh children ministry panin ah bangzah le 28%. Children ministry, 28% bek piangthak zo. Lai Sunday school nisim in ah, Christmas ministry kinei in ah, a pianthak zah, kipianthak ding hamsa mahmah. 25%, 28% khawng bek ahi ve. A pianthak zawh nading kihilh hang maw. Ina tua ciangin ah, leader makaite tungtawn panin ah bangzah le 28% ahi zongin ah, tua ciangin ah, gawmkhawm in ah, tua ciangin ah, youth ministry ahi zong khangnote zong pen a pianthak ding pen hamsa mahmah. Amau zong pen i kum pen den ciang zong lak lai ding in ah, pianthak ding hamsa bangzah a le 60% bek ahi ve. Ko i youth ministry tung pan a pianthak theih nading khangnote. Ina tua ciang head pastor ci in ah, pastor te tung pan in ah bang hiam cih 22% in ah, tua ciang ah Christian friend a lawmte, naupangte a lawmte tung pan in ah, bangzah percent ah piangthak zo mawk hiam cih leh 26% pen a lawmte thu zakna tungtawn pan in ah piangthak zo mawk ahi ve. Tua manin ah ka nu bangin pen ka neu lai in ah lawm hoih pen hong telsak den ahi ve. Cu ne peuhmah tawh kikhawlsak nuam lo. Kei zong, bangci a ama thu ka mang a, ina, zu le sa peuhmah tawh, muh lawm hoih lo, mi hoih lo khawng tawh zong kikhawlsak nuam vet lo hi. Ina tua ciangin ah, tua khit a ciangin ah, Christian movie ahi zong, website ahi zong, a tuamtuamte pan ah tun Christian movie khawng i et tak ciangin ah a kipiangthak hi vet lo. Na et hang tampi na et hang, you know, 4.8% khawng bek kipiangthak zo hi. A next, dena pen lak kik inla. Okay. Tu in ah a kum tawh kizui in ah i pianthak zia tawmcik khat en pak lai ni in ah. After age 30 maw, kum 30 khit i phak tak ciangin ah bangzah percent ciang kipiang, kua, bangzah ciang kipiangthak zo lai hiam cih leh, hua lai ah four point bangzah le guai, 4.7 bek ahi ve. Pianthakna tawm mahmah ta. I ut pa semsem le pen kipilsak in ah ei le ei zong piangthak kisa ta. Nupi papite pawl maw, biakinn kipai pawl na hang pianthakna taktak om lo thei e. Pasian phatphatna piang in ah ei sungah pianthakna taktak om lo hi. Kai tak ciangin ah pianthakna taktak pen kisam ahi ve. Kum 30 khit tak ciangin ah 4.7 bek kilamdang ta ahi ve, i pianthakna. Tua ciangin ah kum 20 pan 29 pen bangzah ciang a le guai, a green pen 11.3 maw, percent bek hi lai ve. Tua hun pen khangnote in pen kimuang mahmah, nu le pa zong lau nawn lo, amau le amau ding thei ta in ah kuamah lau nawn lo in ah. Ahi hang a, amau le amau zong piangthak kisa, amau le amau zong hoih kisa. Kei piangthak zong kici thei. In ah pianthak ding hamsa mahmah ta hi ve khangno. Kum 20 pan a 29. Hih lai mun ah kum 20 pan 29 pen zia lianpite gual zong om ding hi. Pianthak nading hamsa pian ta. Ahi hang pianthak bel piangthak thei lai. 11.3 hi in ah. Tua leh 12 pan 19 pen bangzah le guai. Yellow pen maw. 36, 8 point hi in ah. 36% hi ta, a tam penpen a ve hi hun laitak pen. I tate i zawh mahmah hun laitak hi. Kum 20 a phak masiah pen i tate kizo mahmah hi ve. Tua manin ah Pasian, tua leh Pasian aw i zak theih nadingin ah ei nu le pate tungah kinga hi ve. Kum tam khit ciang a piangthak ding cih peuhmah gen kei vo. Piangthak ding haksa mahmah ta hi. Zu le sa pawlkhatte a kham khit, kham theih guih theih sungah a diah khit tak ciang pianthak ding khawng a sawm pan om ahi ve. Ute naute, nauh ciah kha ding hi a. Pasian aw pen tu mahmah in zak sawm in. Amen. Tua leh kum 7 pan a 11te en ding hi a. Bangzah le guai. 32.1 hi in ah, 32% hi. Hoih veve lel hi maw hi zong. En ah pianthakna. En ah amaute Lai Siangtho sim thei ta in ah. Tua leh hih kum 6 pan a nuai siah teng pen Amaute pen a pianthak nading pen bang hanga hamsa sese hiam cih leh amau Lai Siangtho sim thei lian nai lo in ah tawmtawm bek, bang ci a sim thei hi. Tua leh kum 19 ciang pen naupangte bang hanga manlang ahih kei leh pianthakna om hiam cih leh pawlkhatte khangnote in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh tuni in ah, naupangte pen Lai Siangtho a sim thei nai lo naupangte, lai Sunday school naupang tampi tak om hi. Nu le pa kihona pan ah amau pen hong en gige ve. Eite pen, amau Lai Siangtho pen kua hiam cih leh ei teng khempeuh hi a ngei, nu le pa teng khempeuh. Amau ei hong simsim. Amau ei hong simsim hi. Tua manin ah nu le pate pen i pianthakna kipiangthaksak in ah biakinn sungah lam in ah Pasian min phat i om mah bangin ah i inn ah zong pen i kiho dan pen kamkhumsak ding, kihih vatvat lo ding maw, kikhauh gen lo ding in ah naupangte hong en gige, a mit hek hong en gige ve. I gamtat khempeuh thei ve. Amen. Ute naute, halleluiah. Kipuahpha ding hi a tuni in ah. Amen. Naupangte pianthak theih nading, i khangnote pianthak theih nading in ah ei mahmah zong pongtet ding kisam ahi ve. Real Christian, ahih kei leh real believer, pianthakna kician tak pen i neih ding thupi ahi ve, ute naute. Halleluiah. Amen. Pasian aw i zak theih nading tuate kisam ahi ve, ute naute. Naupangte Pasian aw a zak theih lohna pen khat tak ciang ei nu le pa tengin i dalna hang ahi ve. Ei piangthak pawng in ah i paute khauh cian lua hi ve. I gamtatte cian lua e. Tua dan kingah lo, ute naute. Lamlam in ah gilo mahmah om lai hi ve a. Bangci ding? Pianthak hun ta hi. Halleluiah. Pasian aw i zak theih nading in ah bangci den a, ka tuute in bangci, ka aw za hi ci. Pasian aw i zak theih kei a leh pen i pianthak dan man nai lo cihna hi ve. Amen. Pianthak dan man nai lo cihna. Jeremiah lian 33 neu 3-na bang ci a leh, kei nong sap leh kong dawng ding ci hi ve. Amah en sam lopi hang e, ute naute. Pasian aw i zak sawm lopi. Pasian aw zak cih tak ciangin ah a vantung pan a hong hi beba ding, ahih kei leh sawlbuak pan a hong hopih ding cihna zong tuan lo. Tun tak ciangin ah Lai Siangtho le tua a mai Kha Siangtho tungtawn a Pasian hopihna ngah ding hi te. Lai Siangtho sim taktak le cin, devotion sim taktak le hang, bawl taktak le hang, Pasian hopihna kingah hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hopihna nam tampi tak hi, ute naute. Tua manin ah Pasian hopihna i ngah theih nading in ah, den a i gen mah bangin ah amah in ah amah tawh kihokhop ding deih in ah, tua cih tak ciangin ah amah i Kha Siangtho aw, a aw ngaisiam ding hi hang e. Amah aw zasiam ding hi hang. A thumna bang ci a leh, khatvei tak ciangin ah prophet-te tung pan zong om thei zel hi. Tuhun ciangin ah kamsang zong om lai hi. Ahi hangin ah kamsang a sit le a tuh pen bang ci a kikoi thei ding hiam cih leh, a man taktak pen bang hiam cih leh khelhna om ngei lo hi. Lai Siangtho tawh kituak tawntung hi, ute naute. Amen. Tua khit tak ciangin ah tua leh, Pasian aw i zak theih nading in ah bang hi lai hiam cih leh, the prophetic is activated by the love of God. Pasian aw i zak theih nading in ah activated i bawl kul e. Tun kat khat pen Okay. Okay. Hih kat khat pen i email ah, email buk ah pen hong tung in ah, tua pen i kat pen i zat theih nading ah activate i bawl kul e. Ai na le guai. Amen. Pasian aw zak theih nading in ah ei mahmah ki-activate kul e, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu pahtawi ding hi hang. I kat i zat theih nading in ah, nang tua Pasian aw na zat theih nading in ah activate na kibawl kul ta hi ve, ute naute. Pasian tawh hun na lak kul, Pasian tungah na kiko kul ta, ute naute. Halleluiah. Tu tung in ah seminar hun tak ciangin ah, UPCI khawmpi sim pen thupi ka sa ngiat a, tampi tak, makaipipa tung pan ah zong tampi tak ka na sin kha a, tua ciangin ah, siate tuamtuamte tung pan ah ka na sin kha hi. Pasian aw cih pen amah thupi, deihtakin ah na gen in ah, na sia thei mahmah in ah, tua ciangin ah khantohna lamah, khantoh theihna khempeuh ah khangto ding hi hang ci, ci zong in ah makaipipa in ah gen in ah na sia mahmah hi cih tua kong pulak nuam hi. In ah tua khit tak ciangin ah, bang ci lai hiam cih leh, den in ah i Lai Siangtho simna om mah bangin ah, ka tuute in ka aw za hi ci, ute naute. Pasian aw khat tak ciangin ah, en Pasian aw zak sawm ziau khat hoih ciangah, a olno takah zak sawm ziau. Pasian aw i zak nop, i zak theih nading a pen dena teng na kisam mawk ahi ve. Amah tawh kiho den kisam hi. Kha hi tak ciang Pasian aw piangthakna piang in ah, bang hang a ken Pasian aw za thei lo, Pasian hopihna bang hang a Lai Siangtho simsim na pen Pasian hopihna bang hang a za lo ka hiam cih leh, i kisit phat ding pen bang hiam cih leh, Pasian aw pen i zak theih nading deihtak man Kha Siangtho panpihna tawh sam a, deihtakin Lai Siangtho i sim ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam hang. Amen. Halleluiah. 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 Pasian aw i zak tak ciangin ah maw, Pasian bang ci, ka tuute in ka khoih khakna thei hi ci mawk ahi ve. Pasian aw, ka tuute in ka aw za in ah kei hong zui uh hi ci. Pasian aw i zak taktak leh amah zui ding hi pah ahi ve. Amen. Pasian aw i zak nai kei leh maw, keel khawngte in pen Pasian, bang ci a, Pasian hong zui khol lo ding ve, a tu, a cingpa hong zui khol lo ding. Tu taktakte, tu man taktak na hih leh, niyaman na hih taktak leh, Pasian aw na zuih leh pen nang sungah lah itna activated om ding hi. Itna ciang the love of God, Pasian itna kici pen om ding hi ve. Halleluiah. Pasian itna pen khat le khat ki-itna hi, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Pasian itna kici pen tua hi. Tua pen ah Pasian aw i zak theih nadingin ah, dena i gen sa mah bangin ah, a tawpna ah bang hiam cih leh prophetic vision ci-in ah, Pasian aw i zak theih nadingin ah, thugen kholh theihna, kamsannate zong pen ei pawlpi bang pen kei tak ciangin ah nunglam in ah, bang ci a, kha curfew cih mah, tuamtuam lanvikna tuamtuam mah, Israel thupha i zawh tuamtuam, senior pastor pa kipan sia teng khempeuh i zawhna zia i lai munah, lamna tawh i zawhna a tuamtuam pen activities kha tawh, biakpiakna a kici mite, prophetic vision a kici pen nasia takin ah i pawlpi sungah kizang ahih manin ah tua mahmah zong pen Pasian aw zak ngai ve, ute naute. Halleluiah. Tua Pasian pahtawi ni guai. Amen, amen. Halleluiah. Pasian aw i zak semsem theih nadingin ah thungetna le worship tawh Pasian maipha i zon ding zong thupit zel hi. Johan a lian 8 neu 24-na sungah Pasian pen a bia mite bang ci a le guai. Pasian pen kha hi, amah bia mite in ah lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi a cih mah bangin ah Pasian aw i zak theih nadingin ah amah pen lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi hang. Tua manin ah Pasian tawh thuman thutak tawh i nungta in ah Pasian sungah i om tak ciangin ah bang hiam cih leh i feeling khempeuh pen His presence, ama sungah om tai ve. Ama presence, ama ompihna sungah i feeling khempeuh pen taitai nawn lo in ah Pasian sungah om tai ve. Na mu na. Tun i feeling pen pawlkhatte ahi zongin ah i mai pen taitai lai. Bang hangah taitai? Pasian presence sungah, Pasian ompihna sungah om lo i tak ciangah maw, taitai lai ve. Pasian ompihna sungah i om taktak ciang i feeling pen ama presence sungah om ta. Nihna, Pasian ompihna sungah i om tak ciangah bang ci? Vision of picture. Pasian i maitangte, vision picture te muh theihna i kha in ah mu thei ta hi ve. A thumna, Pasian ompihna sungah, ama presence sungah i om tak ciangin ah bang ci? Ama sound, ama awte kiza in ah, ama i kammalte, a thute ahi zongin ah kiza ta hi ve, ute naute. Pasian sungah i om tak ciangin ah. Tua khit tak ciang bang ci? Pasian ompihna presence sungah i om tak ciangin ah bang ci, ute naute? Tua sungah taste ahi zongin ah, bang ci a, limna, ankam limna ahi zongin ah, kha limna a kici pen tua sungah om ahi ve. Kha limna, kha lamna, kha limna tua sungah om ta. Pasian ompihna taktak ah maw. Tua hi ve. The prophetic vision sungah pen kha lam vision i neih theih nadingin ah tua teng na kisam suk a, a taktak Pasian ompihna sungah tua teng na kisam mawk hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian aw i zak ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam hang. Amen. I vekpi in ah dingto ding a, a tom mahmah in ah kong gen zalzal hi in ah, sau veve lel in ah poi kei in ah maw. In ah tuni-in ah i gen nuam a bang hiam cih leh, Topa kiangah, Topa hong hopih in, tuni-in ah kammalte ka za nuam hi, ci ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, nangma hopihna hi leh pen nuam ngaungau hi, ci ding hi hang. Bang hanga nuamsa lo, khat vei tak ciang biakpiakna, ahih kei leh bang hanga na Christian life sungah nuamsa lo na hiam cih leh Pasian aw za thei lo. Nang Lai Siangtho sim mahmah lopi sin. Bang thu zong i nget lopi khat vei tak ciangin ah thu nget leh maw, lungnopna mah hi tua sungah, ute naute. Halleluiah. Pasian ompihna sungah nuam pen hi, ute naute. Tuni-in ah Topa tungah, Topa hong hopih in ci-in ah Topa maipha zong ding hi hang. I khangnote in ah a pianthak theih nadingin ah, ute naute, siate tung bek a kinga lo hi ei. Pasian aw a zak theih nading siate tung bek kinga kei. Nu le pate mahmah zong na pianthak dan a man kei leh pianthak dan man sawm in. Na tate mah in a kiho dan uh a man kei leh man sawm in, Lai Siangtho tawh kituak in ah. Na tate makaih siam in. Na tate nang en gige hi. Na tate in ah na kiho dan hong en gige hi. Na gamtat dan, na puansilh dan, na pau dan hong en gige hi. Jesu a muh theih nading na tate in ah nang hong en gige hi. Ute naute, nu le pate mahmah zong ki-apna nei ding. Tuni in ah kei mahmah zong kisam ing ci-in ah ki-apna nei in. Ka tate in thu a zak theih loh, Pasian aw a zak theih lohna kei hang hi ci-in ah nang mahmah kipulak khia in. Esharebikerebakaseribikerikese. Esharebikerebakaseribikerikese. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Esheribikesheribikese. Oh, nangmah kisam ngei Topa. Oh, nangmah aw ka zak nading un ah Topa, hong dal thei khempeuh Jesu min tawh ka notkhia uh hi. Esherebikerebakase. Oh, halleluiah. Oh. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung lopna mu. Hong hopih aw, i Topa hopih ni ute naute. Hong hopih aw, hong hopih aw Jesu, halleluiah. Nangmah hopihna awte bek a za dingin ah Topa nangmah thuak. Nangmah hopihna awte bek a za nuam ding thuak hi. Oh, thudang na dangte sang Topa nangmah hopihna ka za nuam hi. Nisim hun simin ka kalsuanna na aw mah za nuam hi. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam hi. Nisim hun simin ka kalsuanna na aw mah za nuam hi. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam hi. Halleluiah. Oh, Topa nangmah hopihna bek ka za nuam hi. Halleluiah. Za za nuam hi. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. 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 I tate ading thu ngetsak ni. Topa hopihna zak ngiat nadingin ah, pianthakna i neih nadingin ah, Topa tungah thu ngen ding hi hang ute naute. Oh, halleluiah. Hei, sharibikisi. Oh, Topa nangmah hopihna awte za ding thuak hi. Leitung ka nuntakna sungah Topa aw, oh, nangmah hopihna lo tawh, nangmah makaihna lo tawh Topa kote kalsuan thei kei ung. Nangmah hopihna, hopihna. Oh, nangmah panpihna ka kisam Topa. Hei, sharibikisi. Oh, halleluiah. Zinam thei loin ka lungman ciang na aw za kik nuam hi. Hong hopih aw. Hong hopih aw. Hong hopih aw. Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna. Halleluiah, Topa nangmah hopihna, nangmah hopihna kammalte, oh, a lunggulh, Topa sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin ah Topa nangmah kong lunggulh hi. Ai, sharibikadabakasi di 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 di. Ai, sharibikadabasaribakasi. Oh, Topa nangmah na kammalte, na thute, oh, nangmah Kha Siangtho in Topa, oh, kote hong hopih ngiat in Topa, oh, nangmah tawh kiho nuam a sa dingin ah Topa na tate nangmah hong thupha hong pia ngiat ta hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. shiri bikiti kisi Topa. Oh, halleluiah. Ka nasepna uh ah, ka kalsuanna uh ah, ka sangkahna uh ah, oh, ka sepna uh ah, ka paisuk ka paitona uh ah nangmah tawh kiho nuam a sa tawntung ni in ah Topa na mantate thupha pia. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Na kamtuamte tawh, oh, na kamtuamte zangkhiat la thu ngen in. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, naupangte aw, khangnote aw, ka kum tawm lai ci kei in. Pianthakna pen hamsa semsem hi. I kum tam semsem le pianthakna hamsa semsem hi. Tu laitakin ah na naupan hangin ah Pasian aw zak sawm in. Pasian tawh kitheih sawm in. Pasian aw zak sawm in. Pasian thu bek mah lunggulh pen in. Leitungah suahtak nading bangbang lampi dang om lo hi. Pasian sung lo ah suahtak nading om lo hi. Na khangno lai mah in ah tua Pasian thu, Pasian aw zak sawm la pianthak sawm in. Kum tam semsem pianthak nading baih lo hi. Khangnote hun hoih lai in ah Topa awte pianthakna kician i neih nading in ah deihtakin ah thu ngen in tu mahmah in ah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Ken hun nei lai ing ci ken. I hun pen naupang ulian deidanna sih dingin ah leidan lo hi. Na dam lai, na nuntak lai tomno sung in ah ka nuntakna Topa nangmah kong pia hi ci ding a, Topa nangmah hong hopih nuam ing. Nangmah bek kong lunggulh hi ci ngiat ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Nu le pate mahmah zong i tate ding thu ngetsak ding hiam? Na tate thupha pia in. Nang hanga piangthak lo a om khak le zong na tate kei mawhna hi ci Topa tawh pulak in. Kikhelna in zang in. Halleluiah. Oh, halleluiah. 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 Oh, halleluiah. Amen. Topa, lungdam e, halleluiah, halleluiah. Hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua. Vantung nopna uh. Topa aw, ka lungdam hi. Nangman na kammalte nong zasak manin Topa ka lungdam hi. Nangma awte zak nuam a sa tawntung dingin ah Topa na matate hong bawl hoih ngiat ta in. Nangma sung bekah nuam a sa tawntung ding. Nangma awte zak cim thei ngiat lo in ah Topa, nangmah tui duh an duh bangin ah Topa a lunggulh tawntung ding Topa thupha pia ngiat ta in. Topa aw, ka lungdam hi. Topa nangman tuni-in ah nangma hopihna kammalte hong zasak khit zo na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in ah Topa, zing le thai-a masuan ciatciat zang Topa, masuan ciatciat nawt ding hi ung. Na tate ka kalsuanna uh ah Topa, ka bil sung uh ah, ka bilkha sung uh ah, ka mang sung uh ah, nangma thute ahi zong Topa, na Kha Siangtho hopihnate Topa nangman hong zasak tawntung ta in. Aw Topa, nangma kammal tawh a kalsuan, nangma kammal tawh Topa tha a la tawh, a la zo tawntung Topa thu hong pia ngiat ta in. Nangma Kha Siangtho makaihna nuai-ah aw Topa ka nuntaknate uh kiniamkhiat takin ah Topa nangma makaihna bangin ah Topa a kalsuan in na tate na man thupha hong pia ngiat ta in. Ka hunte uh hih siang gualzawhpihnate lungdam thu ko in Nazareth khua Jesu Khrist min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen.